Mariani laga Khatichuna te ekta bishi bhayanak hadsa report hoise. Family ekta laga tinta members ke kunba manu bishi biya pra murai di kena thaka dikhi paise. Saturday laga phujur te maiki duita aru mota ekta laga bodies ita factory laga quarter ekta pra paise. Jani paise ki muri kena thaka khan laga naam Sunti Bora, Manalisa Bora aru Tulu Bora ase. Khobor paise, Sunti Bora toh itu ita factory te caretaker laga kam kuri thaka ase. Kuntu laga malik ekjun Jivan Lahon koi kena thaka laga ase. Police khan jaga te punchi kena itya investigation jai thaki ase aru sniffer dogs khan ke bi lagai kena ase, galti thaka manu khan ke dhuribole. Itya tak kintu kun ke bi dhura nai itu hadsa laga upor. আহি পাই পেলাই তাৰপিছত আমাৰ এতিয়া investigation start হৈ গৈছে। আমি যিখিনি আমাৰ ফৰ্মেলিটিজ আছে ইনভেষ্টিগেশ্যন, আমি সেইখিনি অলৰেডি ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ। প্ৰিলিমিনাৰী ষ্টেজত মই এতিয়া একো সেই বিষয়ে ক'ব বিচৰা নাই। অলৰেডি আমাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, মই এতিয়া আপোনালোকক সিমানখিনি ক'ব। আঘাত আছে, আঘাত আছে। কি ব্যৱহাৰ কৰিছে? দা এখন আমি পাইছোঁ ওচৰত। কেইখন দা পাইছে, ছাৰ? দুখন আমি দেখা পাইছোঁ। হয়, চাওক, এতিয়া ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, মই ইয়াতকৈ বেছি আৰু একো নকওঁ। Aru itya itu bhayanak hadsa la upor te olop jankari pabole moikhan la correspondent Deep Saikia ground te ase, to tai ke telephonic conversation kurina itu hadsa la upor te details ki ase, suspect khan kun ke bi dhurise nai, aru cause to ki thakise, motive ki thakise koina olop jankari pabo. Deep, huni ase nai? হয়, হয়, I can hear you, Ati. Acha, Deep, to itu incident la upor te olop detail pabo paribo? Kitte hoise itu incident aru itya to kiman jun muri kena paise? হয়, Aki, এইটো এটা বেছি বেয়া খবৰ আছে। মৰাণী খাতিচুঙা কৈ কেনে কোনটো ভিলেজ আছে, ধুদৰ আলি ৰাস্তা ঠিক কিনাৰতে একটা ফেমিলি লগা তিনটা পাৰ্চন, বাবা, daughter and তাই লগা ৱাইফ, একটা ঘৰ লগা Saturday morning, early morning তে কোনোবা আনআইডেণ্টিফাইড মানুহ পৰা মাৰ্ডাৰ কৰিছে কৈ কিনে খবৰ আহিছে। আৰু ইটো তাতে নাম ক'ব কৈছে ক'লে মৰা মানুহখন চুন্তি বৰা, কোন বাবা থাকিছে, ফাদাৰ থাকিছে, মনালিচা বৰা ডটাৰ থাকিছে আৰু টুলু বৰা চুন্তি বৰা লগা ৱাইফ থাকিছে। আৰু ইটো আৰ্লি মৰ্ণিং ছেটাৰডেতে হৈছে, পুলিচ লগা ইনফৰমেশ্যন হিচাপতে। এতিয়া তাক এইটো কোন পৰা মাৰ্ডাৰ কৰিছে পুলিচ লগতে একো ক্লু পোৱা নাই, হ'লে বি তাইখান ইনভেষ্টিগেশ্যনটো চুৰু কৰি আছে। আৰু চুন্তি বৰা কোন এইটো ৱৰ্কিং কৰিছিলে as a caretaker of brick factory of late জীৱন লাহন। জীৱন লাহন কৈ কিনে একটা মানুহ থাকিছে, এইটো মালিক, এইটো লগা কেয়াৰটেকাৰ আছিলে ব্ৰিক ফেক্টৰী লগা। আৰু কোনটো মনালিচা বৰা তাই লগা চুকুৰি থাকিছে আৰু এইটো টুলু বৰাটো তাই লগা ৱাইফ থাকিছে। এতিয়া পুলিচ স্পটতে ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰি আছে, তাইখান sniffer dog B লগাই আছে এইটো ক্লু নিমিত্তে। আৰু বেছি ব্ৰুটেলি মাৰ্ডাৰ ক'ব আকি কেলে মানে এইটো কি কজ আছে, কি আছে, investigation is still going on, একো মখান ক'ব নাপাৰে। Still we haven't received any kind of clue about this murder. আৰু এতিয়া এইটো এৰিয়াতে বেছি টেন্স যাই আছে, কেলে মানে একদম ধোদৰ আলি কোনটো মৰিয়ানী মুককচুং ৰোড পৰা ধোদৰ আলি কোনটো আমগুৰি তুলি যাই থকা ঠিক কিনাৰতে এইটো খাতিচুঙা কৈ কিনে ভিলেজটো আছে। আৰু তাতে এইটো একটা মাৰ্ডাৰ হোৱাটো এতিয়া তাতে মানুহ বেছি টেন্সতে আছে আৰু বেছিভাগ জাগা পৰা মানুহ আহি কিনে তাতে জমা হৈ আছে। কেলে মানে একটা ঘৰ লগা তিনটা ফেমিলি, এইটো B early morning. Police পৰা কোৱা হিচাপতে আৰু নেইবাৰ মানুহখন কোৱা হিচাপতে এইটো মানুহটো হাজিৰা কৰা নিচিনা একটা মানুহ থাকিছে আৰু ডেইলি ৱেজাৰ্ছ কৰি কিনে ডেইলি কামাই কিনে থকা মানুহ থাকিছে। কোন লগতে বি তেনেকাটো এনিমি পহিলা আছে কৈ কিনে মানুহখন জানা নাই। ডেইলি কামাব, ডেইলি কামাব, একদম নৰ্মেল একটা পাৰ্চন থাকিছিলে। হ'লে বি কি কাৰণে তাই লগা খানদানতে এনেকা আহি কিনে কোনোবা মিছক্ৰিয়েণ্টছ পৰা আহি কিনে মাৰ্ডাৰ কৰিছে, এতিয়া কোন বি এইটো শ্বক হৈ আছে আৰু still tense is going on, আকিবিত। Acha, Deep, to moikhan la visuals pa la hisab te iman disturbing aro tate dikha la side te to dao khan bi phekai kena ase. To itu Mariani, itu Khatichuna jaga te eneka ena bhayanak hadsa kitia bi ena report hoi kena ase ne nai? হয়, এনেকাতো বেছি এনেকা ৰিপৰ্টটো তেনেকা পহিলা আমি খান বি শুনা নাই আৰু এনেকা বি ইনফৰমেশ্যন আমি খানতো পোৱা নাই। হ'লে বি এইটো হাদছা হোৱা ওচৰতে দুইটা দাও মানুহ Mas kata laga dao duita paise koi kene police pora ami khan ke janaise, media ke koise. Aru etia bi etu sniffer dog lagai kene etu clue bisari police khan to Sitabor sub division laga SDPO, Morani police station laga OC, etu khan sob ahi kene tate investigation shuru korise koi ase. Police khan logote bi etia tak clue pora nai, etu pora for further information ketia tak ami khan receive nokoribo, we can't say anything. Kile mane this is completely murder case koi kena police pora to koise. Kile mane dao bi paise, dao te khun lagi ase to. Etu khan sob various angle pora saise kole it was completely brutally murder e kobo. Aru jetia tak moikhan information napabo, aki to kobole digdar ase kile, etu inquiry just shuru hoi ase. To police pora next phase te etu update dibo aru etia already tai khan laga team tu etu area te pura investigation nimite lagaise koi kene media ke janaise aki bi to. Acha, to Deep, apni ba etia koa nishina to etu khan to khali ita factory te etu majduri thaka ase, daily wage earners. To apni ba mention kora to Mister Lohan kun etu ita la bata etu tai ba malik ase, to tai ke to arrest kurise ne nai na police khan ba ite to? Nai, etu to Jiban Lahon koa to etu to manu jinda nai, etu to late manu ase, hoile bi ita bhata laga factory khan te tai daily wages ase koi kene neighbor khan pora bi koise daily wages kori kene kam khai thakise, aru tai since the last 10 years he has been working continuously in this area. Etu manu pora koa ase, neighbors khan pora koa ase, tai 10 sal pora etu area te kam kora manu ase, original ghor tu Majuli district te ase koi kene janai ase, hoile bi etia still inquiry tu jai ase na, to etu khobor tu pakka, Jiban Lahon kuntu tai laga factory te kam kori thakise, aru etu kam nokora agete bi various ita bhata laga malik logote kam kori thakisile, hoile bi etia tak inquiry tu jai ase, eku kobo napare, ekdom, matlab ekta air te ase etu kotha tu, etia ami khan confirmation tu ami khan la viewers ke dibo naparibo. We are still waiting for further update. Acha, to Deep, apni ba koa la hisab te etia police investigation jai ase, to jari jai ase. Hoile bi apni suppose tate la manu nohoile bi tai etu Sunti Bora la sati khan ke kotha kuribo parise ne nai, aru kotha kuribo pari kena thakile uku angle ta khan ba bi suspect ase ne nai? Hoi, ami khan etu tai laga neighbor khan osor te kotha kora hisab te, tai tu ekdom hodai etu daily wages kori kene khai thaka manu aru kun manu logote bi eneka jhagra chagra thaka tu huna nasile. Aru tai khan laga sathi khan aru tai khan laga kunba bhata te kam kori thaka dusra manu khan aru poila laga malik khan bi tai besi malik logote kam change kori kene etu Jiban Lahon kun koa tu tai logote last phale kam kori thakisile. Hoile bi besi bhag neighbor manu pora koa hisab te tai tu teneka kun logote bi enemy laga link tu thaka huna nai aru jhagra chagra kora nai. Morning jabo, bhata te kam koribo, nijor ki needs ase etu kam kori kene anibo aru sham te khabo aru nijor family logote enekai thaki ase koi kene daily wages ase koi kene certify korise aki. Acha, to Deep, etu Mister Sunti Bora kun aya murise, tai la uku family members nohoile bi relatives khan ahi kena body to ascertain kurise nai ki acha etu hoi, etu Mister Sunti Bora ase, to family relatives khan kun ke bi kotha kuribole chance paise ne nai? Hoi, etia tak etu besi tense jai thaka pora, still etu approach me hua nai, manu khan mora pora, tai khan bi besi emotional hoi kene scene eneka create hoi ase. Hoile bi body khan te besi bhag jaga te dagi thaka pora maiki manu duita kuntu body ase na, etu kiba rape case bi attempt thakibo pare, eneka hobo pare koi kene suspect tu ase, kile mane dagi tu ase. Aru etia tak police pora eku confirmation dia nai media ke, it was completely rape case or it was completely murder ba something like that. Another angle pora bi kiba eneka hobo pare. Police bi etu sai ase. Kile mane body te dagi thaka hisab te maiki manu tu half kapra te paise. Aru manu khan ke tar attack kora hisab te besi dagi ase dao pora. To etu khan tu maiki manu khan la angle pora saise koile etu bi rape case laga bi kiba hobo pare, rape kora pisote by chance tai dhora khabo koi kene manu ke bi mari kene polaise, eneka laga kahani tu thakibo pare, but we are not confirm still. Kile mane police pora inquiry kori ase koise, aru inquiry update naha tak, inquiry laga further information, further result naha tak rakhibi to. Acha, thank you so much, Deep, moikhan logote connect kura aru Hornbill TV apni logote connect kuri thakibo. Itu case laga upor te uku development aise nai aru uku updates thakile moikhan hodai connect kuribo. Thank you, Deep. To itu thaka ase moikhan la correspondent Deep kun ground te ase, aro itu ekdam afsos ghatna to Khati Chuna koina ekta jaga te hua ase, Mariani te, kote tinjun, three members of the same family, Baba Sunti Bora, aro taila maiki, aro itu piche taila chokri khan hacked to death. Aro Deep pa itya koa nishina duita mask laga dao crime scene te pai kena ase. To itu laga investigation to police khan itya bi kuri ase. To angle itya tok ascertain kuribo para nai, aro ki karne itu murder case hoise, itya tok police information, investigation jai ase, aro police khan pra uku update dile moikhan on the spot viewers khan ke update di dibo. Aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV. Goodbye.